Abangizange zo-explain ndomlwini ndanqaba ama-chain emsebenzini lela mishishini umculo wama niwubone eTVini and umculo wama niwuve welesini londa ifika ithini thanda qetho sihlupha ngendaba zabantu nilibela uleqam namna nibhizi ngapha nileqephula emergency letter khawuleza uyofika sifuna imali ngoku sesakhula. Cheers to the boy icango livuliwe, cheers to my hate nene undenzile ngingekho kule ndawo babe ndikumayizile unibilisela amanzi nje nawakha agcwele iketini. Walks of life inene unifundisile bengekhe niqine kanje ubabe zingekho intshabe elifini. Shout out to you my nigga spirit, izinto zenze emntwini zingakujika ungene ezulwini. Kwenze njani kanye mjiti ufuna uchaza bani usukapho Dokotela flow yena udume ngani sithini ingoma zakho kanye zeza chap sasekasi siperformela ikasi nepotilo qhiba zingahayi. Amajita nawo busy ayadora abebusuku bahamba ngehelicopter tryna fuck what you built bayayibona akukwaza ngemva futhi inxebe lingazuphola bazokwenzela nje i-stress abantu na uphela uyeka uphanda cash abantu baby smoking you like a gas bachitha amaphupha wakho ushiye kuyimela ngabantu. Apha ngizange zo-explain ndomlwini ndanqaba ama-chain emsebenzini lela mishishini umculo wama niwubone eTVini and umculo wama niwuve welesini londa ifika ithini thanda qetho sihlupha ngendaba zabantu nilibela uleqam namna nibhizi ngapha nileqephula emergency letter khawuleza uyofika sifuna imali ngoku sesakhula. Jonga ezinye zithi umjita fani bakekho lapha, jonga ezinye zithi umjita fani ba usekapa, jonga ezinye zithi umjita fani useGauteng, jonga ezinye zithi kufama umjita udade emalini, ezinye zithwele umlomo azinanto thetha phela emlonyeni kakade soze ngithandwe ngumuntu wonke nami emhlabeni. Leyo kudala ndiyazi ndisakhula ndiphuma esizalweni abantu bakubonisa uthando xa bekushiya edlakeni. Sit back ndidikiwe kucela I've been there abanye bendi-reject I spit facts ndibaselwe zikets ezingena respect afintrana please them this year kuza win your screen crack na get there Dokotela is here to make sure nandisiphandele cash ndizogcwalisa ibag igama lam ndilwe. Uflow uyandidika uyabaseleka uflow uyanditshintsha mani uyaqhatheka loo nto uyazinqena ungabe uyarwayeka kusejoyi ndiyayiphila le nto khani ndiyeka. Apha ngizange zo-explain ndomlwini ndanqaba ama-chain emsebenzini lela mishishini umculo wama niwubone eTVini and umculo wama niwuve welesini londa ifika ithini thanda qetho sihlupha ngendaba zabantu nilibela uleqam namna nibhizi ngapha nileqephula emergency letter khawuleza uyofika sifuna imali ngoku sesakhula.